Mazmur 103 ayat 7-12. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Ia telah memperkenalkan jalan-jalannya kepada Musa, perbuatan-perbuatannya kepada orang Israel. Tuhan adalah penyayang dan pengasih, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Tidak selalu ia menuntut, dan tidak untuk selama-lamanya ia mendendam. Tidak dilakukannya kepada kita setimpal dengan dosa kita, dan tidak dibalasnya kepada kita setimpal dengan kesalahan kita. Tetapi setinggi langit di atas bumi, demikian besarnya kasih setianya atas orang-orang yang takut akan Dia. Sejauh timur dari barat, demikian dijauhkannya daripada kita pelanggaran kita. Mari kita berdoa. Bapa yang penuh kasih dan setia, terpujilah Tuhan Allah yang kekal, Allah yang telah memperkenalkan jalan-jalan kehidupan kepada Musa dan juga kepada kami. Allah yang terus menyatakan perbuatan-perbuatan hebat dan luar biasa kepada umat Israel pada waktu dulu dan juga sampai hari ini kepada kami. Allah yang maha penyayang, Allah yang maha pengasih, Allah yang panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Sungguh, kami bersuka cita dan bersyukur untuk setiap perkenanan Tuhan dalam hidup kami. Ketika kami ada dalam jalan hidup yang tidak benar, Engkau selalu tidak pernah menuntut kami, dan Engkau tidak selama-lamanya mendendam terhadap kami. Engkau sungguh menyatakan kasih dan setia, bahkan sampai kepada dosa-dosa kami, Engkau tidak pernah membalasnya kepada kami setimpal dengan kesalahan kami. Engkau sungguh Allah yang bermurah hati, Engkau Allah yang terus menopang akan setiap perjalanan dan pergumulan hidup kami. Saat ini kami berserah penuh kepada-Mu. Biarlah kasih setia-Mu tinggal tetap dalam kehidupan kami. Biarlah panjang sabar-Mu dan berlimpah kasih setia-Mu terus ada dan melingkupi kehidupan kami. Supaya kami dikuatkan, diteguhkan dalam iman dan percaya bahwa Engkau adalah kubu keselamatan kami, kota benteng kami yang tidak akan pernah meninggalkan kami. Sungguh kami percaya Bapa, bahwa Engkau akan menyatakan pertolongan-Mu dan kasih setia-Mu bagi kami. Teruslah beserta dengan kami, pimpinlah kami dan sertailah kami. Dalam nama-Mu ya Allah yang penyayang, panjang sabar dan berlimpah kasih setia, kepada-Mu kami memohon. Amin.